Voilà, le série 10 manuel grinder. Petite machine avec une surface vacuum dans le tapis de travail. Et un moteur avec 2 unités. Une unité avec un disque abrasif pour prendre la bavure. Et l'autre unité avec une brosse pour arrondir. Ici une pièce de inox 3 mm. Donc j'ai usé seulement le brosse pour arrondir. Avec un système pour travail, le moteur et le vacuum, et le moteur fréquence pour la vitesse du brosse. Et voilà, une pièce propre avec le côté arrondi.